Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowela sula bon bwa wenge di malalanga o ndimbisedi bepasi dom na lombi miemba botia dom na lombi na tena mwaba na di malangamo e sele biso di longe ne munyenge na sangwasu nyamoi mwanei na lombi. Ne munyenge na sangwasu nyamoi alangondola ubetiledi bibele londinde na maniaka pete na Yesu atondi pemba ne munyenge na atondimba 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 ne munyenge na atondimba atondi pe namba ne munyenge na atondimba atondimba atondiwa ne munyenge na atondiwa atondi pe na mo etete ndolango etitindando ne onyola bese onyola bon bwa wenge tele winda moi na ndedango o monya tumba wa bedino ewe ya bunya ndo sikime jemi alabu o eyala longe bamala no bolane o Kristo Yesu sango. Amen. Ndimbiseli bepasi dom na lombi miemba dom na lombi na tena mwaba oten e tila bena na mabusiseye babo mutopeda mudi kawa otete na bona sangwabu nawele biala bam o mudumbu mwao nde amende bise babo nge yese na mende no jani yamu nde tonja nusi masengane biala bam amende no topo odina lam mbamene nde na mende pula nemo bolangi nde mutopeda mudi numende be mboma otopo odina lam biala bena na sani di nomo otopo to numende tope o dina la maloba mapepe nu mutopeda mudi amawo. Amen. Bandolo o Kristo Yesu eyala bunya e makwale ande batopedi bamudi bena bena bawele bendeki nyai na nyai nyana papa loba ena anongo wa onyola ye bolo olonge longolese ena pe abolane owa omidi yo mo ena na bena abolane nde owa ponda po nde ebe nunya ponda bwaba ebe nunya ponda po oni ponda papa loba amapula no otomba tongo ya na owa na akwalisa ne muna ototumbala o osangame ojokane bebeledi baloba na ebola loba loko awa mutopela mudi oitopite omawonde nde otopi te obodi bolango senganela babena okwalisane no limombuya nde bamomene na loba bapuri te sengane bepuri pe te sengane owa omadomse ebolango muna tete muna yeye tonjika nya betemedi nde na nawelebe na abodi wa mwendi osikangane mwendi tombelemo geta na muma wande namo nde abise pe owa banja utenge no okwalisane nike titi tope tope nike titi topo topone nde nika nde etoma nunye na numakusane Yehova mwendi o nyola nu pepe momena na mseyalao O nna la Yesu Kristu. Amen. Tete na loba la ndedi, ye nde eyala na mbale e makaisɛ bisɔ o mulema mwasu ke dibina punda ewɔ di mabɔbɔ o lango ya bato mbale onyola njeye na e mayɛ̌. Masɔsimɛ ndé owa, kana wa ó binɔ́ púndá dí matómbisɛnɔ́, na ó tɔpɛ ó ɓeŋge pɛ́ ndé tɔ pɔ, nyá na ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓá ɓɛ̂n nyɔ́ŋgá eyaláŋgɔ ndé ɓatómbɛ́lɛ́ mwɛndi tetɛ́ ó ɓátɛɛ ɓaɓɔ́ ŋgínya na ɓá síɓɛ́ diɓasó ɓá síɓɛ́ pɛ́ tɔ mpóŋ, ɓá sí diɓáŋgánɛ́ njé ɓá kusánɔ́ waka mwɛndi, ɓá pásɛlɛ mɔ́ ónyólá joŋgisɛ lá búlá ɓaámɔ́mɛ́nɛ́ ndé na joŋgisɛ lá ɓá ɓená ɓá ɓɛ́n muléma mwá seŋganɛ. Námsɛ́ ó díjǎndá mikúsa na ɓána ɓá nyué, ó námsɛ́ pɛ́ ɓabówedi na ɓato ɓá ɓeboa, ɓe na yɛkɛ itɛ́ŋgɛ́ ɓá ɓɛ̂n nyɔ́ŋgá ɗói lá lóba toɓotoɓo, ɓá ɓená ɓá tsákáɓɛ́ ɓá máyaŋaɓɛɛ́, ɓá maɗakabɛlɛɛ́ tetɛ́ wa mɔ́mɛ́nɛ́ o mbwéá ɓaɓɔ́, o í dímbéá mambóa másu, o sí dímbéá pɛ́tɔ ó ɓé ɓetɛ́mɛ́dí ekombo ásu ndé na mwembá mɔ́ŋgɔ, e sɛ́lɛ́ ná mú ɓɛ́ mulɔ́ŋ mú matɛ́mɛɛ́ na mú matɔpɛɛ́ pɛ́ ndé ó díná lɔ́ŋgɔ é siɓɛ́ ɓɔ́ŋgɔ́ ó Klísto Yesu saŋgó. Amen.